Ven que te enseño a realizar una cascada en miniatura. Recortamos una base de cartón de 10 centímetros por 10 centímetros. Forramos el cartón con cartulina de color celeste. Luego lo forramos con papel celofán o plástico celeste para que se asemeje al agua. En todo el borde de la base ya forrada empezamos a pegar las piedras formando un muro. Le dejamos un lado más alto. Colocamos aceite para que la silicona caliente no se pegue y poder retirar sin problema. Together, but baby, know that I'm good either way.